igaffik taarpallaaqimmat saaguarakku paasivara ikku allattoqartoq qernertuinnaagami taavalu inneq takusinnaalereersimallugu. Tanja Kvist Markussen arfininngormat ullaap tungaani qannguluppalummit iteqqaarsimavoq. Tanjallu uini itersarpaa tuparujussuaqqagamili paatsiveeruteqqasimavoq. Tassanngaanniit atisalersorniarsarigunga tupannermullu atisakka nalulerlugit sumiinnersut. Qissasiinnarpunga uima ikiorpaanga. Arfininngormat Nuummi ajorluinnartumik pisoqarpoq. Nalunaaqutaq ullaap tungaani 9.43 Nuummi politiit kalerrinneqarput maani paarnani pikani ikuallattoqartoq. Arfininngornermi ikuallattoqarnerani angut 23-nik ukiulik toquvoq. Ippassarlu aamma angut alla 23-nik ukiulik aamma toqulluni. Tanja Kvist Markussen uinilu ikuallattup qulaani pikani najugaqarput. Alianaqaaq uggornaqaaq taamatut pisoqarmat. Annaasaqartut misiginneqatigeqaakka assut. Ajoqaaq taama inuusutsigalugu taamatut pisoqarmat. Eqqugaasorpassuillu taakkuinnaanngitsut uaguinnaanngitsullu nalligeqaakka. Ikuallassimasup eqqaani najugallit maanna Hotel Hans Egedemut inissinneqarput. Tassanngaannarlu angerlarsimaffeerunneq eqqorneqartunit imaannaanngilaq. Nukittuniarsareqaanga kisianni tarnikkut ajoqaanga. Taanna matoqqatipparput ikuallaffiusimasoq kisianni uku sinneri ajornartoqanngitsumik taakku. Okay. Pisoq alianartoq pillugu politiit maanna Puja anillassinnaanani misissuileruttorput. Massakkut utaqqivarput toqusoqarsimatillugu timinik misissuisartut tikinnissaat. Taanna unnugu tikissooq, taava aqagu aallartissooq misissorlugit taakku toqusimasut timaai. Ikuallanneq annertummat immikkut ilisimasalinnik misissorneqartariaqarnerarpoq. Danmarkiminngaanniit aamma immikkut ilisimasallit ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut taakku aamma tikittussaapput. Taava tassa taakkua aamma suliassaat, taava inerniliinissaat taanna aamma utaqqivarput. Tikereeriaruni taanna isumagineqassaaq.